Ũteti maũndũnĩ makonetye ũĩmi na maũndũ angĩ me kĩvathũkany'o nĩmo tũneena naku mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ kwĩsĩla 23915 ũtũmani waku mũkuvĩ, na ĩndĩ kwĩsĩla mĩtandaonĩ ya mĩkũmũkanĩlye nĩ Mũtongoi TV. Twĩna Sharon Ndinda nũkũnenga maũvoo aa kwa nzĩa ya meko, na aa nĩ amwe ma ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Seneta Kavindu nĩwenda ala makũnĩkĩte kumana na ũomboi ũla ũendee Portland Mavoko maĩvwe ngalama yoo nĩ akũnĩku mũno. Atongoi ma Kenya Kwanza measya atongoi anene Ũkambanĩ nĩmo maetete kĩsanga kya kĩtheka kya Portland, ĩndĩ ma Wiper nĩmalea vyũ. Amwe ma ma MCA ma Kitui mewetekana ta mataendaa mbungenĩ na vena mũvango wa kwonzya ũthũkũmi wa ngavana Julius Malombe. Na ekĩthya ma mũtiani wa mũthya nĩmendeka maĩkĩĩthye vai ũng'ei wa mũtiani na amanyĩw'a mayũmbanw'a ũndũ vaĩlĩte. Vilingi wa maũvoo. Kalivu tũkũmanyĩthye, seneta wa kaunti ya Masakũ Mwandu Agnes Kavindu nĩũũmanĩa vanene kũomboa kwa nyũmba na kwanangwa kwa malĩ ya mwene nthĩ kũla kũendeeye na kũtwaĩw'a kĩthekanĩ kya Portland Mavoko kauntinĩ ya Masakũ. Kavindanĩ kau ĩngĩ nĩwathana kana nũkũendeea kũsukumĩĩa ene nthĩ ala manaaisye malĩ yoo kũĩkĩĩthya kana nĩmakwata aki. Dan Mwongela nũkũtwambĩsya. Seneta Kavindu ndaneenaa nza wa mwako wa mbunge ya kaunti ya Masakũ ĩtina wa kumya ũneeni wake mbungenĩ ĩno ya kaunti ya Masakũ. Nĩwaelesya kana nũnaminie ũthakya mũtalatala mbee wa mbunge kũneenea kũombowa ku, vala waelesya kana nĩmekũendeea na ũsukumĩĩa nginya vala ala manakwatie wasyo maĩvwe malĩ yoo na ũw'o kũmanyĩkana. Nĩ demolitions ila siendee Mavoko, na ĩyoo nĩnĩũngamisye nyũmba ya Senate kumĩlĩla saa 11:30. Vai kĩndũ kĩngĩ tũnaneena Senate eka kũ discuss ũvoo ũsu wa demolition isu mbaka 6:30. Na ithyĩ tũkwatĩanĩe ithyonthe, o na mbaka ala ma opposition na ala me serikalini, onthe tũkwatĩanĩe na twasya, we condemn that action. Twĩ condemn pyũ at the powerful language ĩla tũtonya yonthe, nĩtwaumanĩa kĩtendo kĩu. Nũndũ o na embwa court nĩnaumisye order, andũ ĩmanengawa 14 days kana 21 days, makanengwa notice nĩ kana makevanga. Moosie court order wĩyoo ũmũnthĩ, na ũnĩ kwakya maamũke kũomboa nyũmba sya andũ. That is very wrong. Isu nĩ syana sitũ, masukulu me maomboange, ũkethĩa syana sitũ iithi sukulu isomaa. Makanisa me maomboange, ũkethĩa andũ maivoya, nayo nthĩ ĩno ĩtwĩtwe nĩ mũuo wa mboya. Nĩ kumanwa na kũomboa ku vala wakũlya Mũsumbĩ William Ruto ete kĩkalo na kũtwaĩĩsya ũneenani na atongoi ma kaunti ya Masakũ nĩ kenda kũmantha ũsũngĩo ĩũlũ wa makoani ala maendee na kwĩkũmbĩla ene nthĩ na kambuni wa Portland. Na yu nĩkũlya Mũsumbĩ, His Excellency William Samoei Ruto, wewe ni Mkristo na wewe ni mtu unapenda watu na wewe ni mcha Mungu. Tafadhali, ninakuomba, wale watu, shikiliana na gavana, ongea na leaders wa Machakos, na wewe na leaders wako, tuone hao watu watakuwa settled wapi na ni kwa nini in the first place wafukuzwe. Mimi kile najua na kile nilikuwa naambiwa kutoka zamani, Portland waliomba hii ardhi kutoka Machakos wachimbe cement na wakaandikiana lease ya 99 years, na hiyo miaka iliisha 10 years ago, na wakaanza vita wakisema walinunua land. Walinunua kwa nani? Hebu tuonyeshe walinunua kwa nani, tuonyeshe makaratasi, na wenye kuuza tutakubali. Lakini sisi kama leaders wa Machakos hatutaacha watu wetu wasumbuke. Na this one, I'm not talking only of Machakos people. Hapa kuna watu wa kutoka Garissa, kuna watu wa kutoka Kisumu, kuna watu wa kutoka Nyamira, kuna watu wa kutoka pembe zote za Kenya wako hapa Mavoko. Na kwa hivyo, hawa ni watu wako, na hawa watu hawafai kusumbuka. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma nza wa mwako wa mbunge ya kaunti ya Masakũ. Tũisonga na mbee na maũvoo makonetye asu, mũyumbe wa Mwala Vincent Musyoka Kawaya nĩwakũlya mũvĩa wa ĩsalũ kũkunĩkĩla ala meũkonanw'a na kĩsanga kya kĩtheka kya Portland kũya Mavoko, ayasya kana amwe moo nĩ atongoi anene Ũkambanĩ na atongoi ma syama ala methĩĩtwe maitw'ĩkĩthya nĩmeũtetea ala makũnĩkĩte nĩ ĩseso ya kũomboangwa kwa nyũmba isionĩ ii. Ũvoo ũũ wakwatwa mbau nĩ mũyumbe wa Kĩbwezi kya ũthũĩlonĩ wa sua wa Mwengi Mutuse, ũla wasya kana ala manatũmĩie itheka ii kũkenga Akenya nĩ kenda makwate ilovia sya kũkũna kampeini yu ĩvinda nĩvikie nĩ kenda makomane na mĩao. O na ũu wĩ o vo, ũneeni ũũ nĩwalewa nĩ atongoi ma kyama kya Wiper, matongoew'e nĩ mũyumbe wa Mwingi Central Gideon Mulyungi na mũnyanyae wa Yatta Robert Basil. Kennedy Mulinge tũelesye. Mũthenya ũmwe ĩtina wa mũvĩa wa ĩsalũ wa DCI kũtenga kĩsese kya volisi kya Athi River kaũntĩnĩ ya Machakos kũmapokea na kũandĩkĩthya ũkũsĩ wa ene nthĩ ala maendee kũbomoa nyũmba syoo ila manaakĩte kĩthekanĩ kya kambuni wa East African Portland Cement. Nzikayonĩ sya kũatĩĩa w'o wa kĩtheka kĩĩ kya kambuni o kĩla kĩũwetekana ta kyalikĩlwe nĩ angangany'a ala makĩtinalilye na kwambĩĩsya kũtea ene nthĩ mate na hatia kwa mathooa ma kwĩkya. Ateti aa ma Kenya Kwanza nĩmenda mũvĩa ũũ wa ĩsalũ wa DCI kwamya neti yoo kũkwatya angangany'a anene ala methĩĩtwe maivumbasa ene nthĩ kwa kũmatea kĩtheka kĩĩ kya nzeve. Koti nĩneekie ya Masakũ, ti ya Ilovi, nĩnaliilye ĩkoani yĩĩ yĩthĩĩtwe ĩsilwa between Portland na ala methĩĩtwe me ithekanĩ isu, ala mathooeiw'e itheka ii na nĩ nzeleke. Na court ruling ĩnaisye kana itheka ii nĩ sya Portland kana nĩ sya community. Na syĩ sya, nũndũ vai Portland nĩ silikalĩ na silikalĩ nĩ community. Na andũ ala me vu maoccupyĩte illegally. Na andũ asu demolition kwoou ila ineekiwe, mũndũ wa mbee ũla waĩle ĩthwa ĩkũmanthwana nake nĩ ũla woosie itheka ii aany'a ambĩĩe kũthooesya andũ nũũ. Na nĩkyo tũkũlya DCI yĩ expand investigations kenda wĩse kwĩthĩa nĩ ya pinpoint andũ onthe ala involved. Nzukũ ila syĩkw'o nĩsyũkwasya andũ anene ma kyama kya Wiper me nthĩnĩ wa itheka kana nĩ beneficiaries ma itheka ii, including na Kalonzo, including governor witũ. Maumĩle matũtavye interest syoo katika itheka ii nĩ syĩva. Eka interest sya kwasya nũũtetea mwene nthĩ, kumbe wĩmũtetea kenda kĩla kyaku kĩvu kĩikathi. Wa kelĩ, ũũ mũvĩa ũũ wa DCI ũngĩ ũnanenganie list ya andũ na makundi 30 ala ĩnamendie mavike kĩsesenĩ kĩĩ kya volisi kya Athi River kũandĩkĩthya kĩla mesĩ kũkonya kĩtheka kĩĩ. List ĩla ĩnatongoew'e nĩ mũyumbe wa Mavoko Patrick Makau, vala kĩtheka kĩĩ kĩkalĩle maovisa ma silikalĩ ala mathũkũmie kĩsionĩ kĩĩ wangangany'a ũũ ũitwaĩwa na ĩngĩ anene ma makundi ala meweta itheka ii ta syoo. Ĩndĩ kwĩanana na ateti aa ma Kenya Kwanza nĩ kana ũũ no mũsolo na masyĩtwa ma angangany'a anene kĩlĩngĩsĩnĩ kĩĩ maiwetetwe listinĩ ĩĩ ya DCI. This man, Honorable Makau, is just being used. There are big names from this popular party behind Makau. Ũkw'a Akamba ala me kĩthekanĩ kya Portland, ala mabomoleiwe, nĩ a very small percentage. Na ti squatters, nĩ victims. Andũ, mũndũ ũlikĩte ngusunĩ akaunya mbesa syake, akanenga mũtongoi mũna, mũtongoi ũsu amwĩĩte kĩĩ nĩ kĩtheka kyakwa, akamũthooesya. Yu ala mathooisye o itheka, mathooesya andũ matesĩ. Nĩmo yu, aĩ nĩnoonie maithi, metho ma kĩng'ang'i, maithi kwĩta press conference, maketaa methoi ma mana. Na mũndũ ũla ũkwĩta methoi vaya, aĩ nĩwe woosie kĩtheka, aany'a, ateea andũ matesĩ, ekĩa mbesa ngusunĩ. Masaa kauta ĩtina wa ĩseso wa kũbomoa nyũmba ii kwambĩĩsya, ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka na ngavana wa kaunti ya Masakũ Wavinya Ndeti nĩmavikie kĩsionĩ kĩĩ mayumanĩa kĩko kĩĩ maiweta ta kũnyanyasa Akenya. Ndambũka ĩngĩ ta ĩĩ yĩtwaĩwa nĩ ndongoi ya ODM Raila Odinga wa kelĩ ũũ vala ũnasiwe alika kwona ũndũ nyũmba ii siendee kũomboangwa. Ĩndĩ kwĩanana na ateti aa ma Kenya Kwanza nĩ kana wangangany'a ũla wĩthĩĩtwe ũitwaĩwa wa kũteea ene nthĩ itheka sya kyatĩ sya kambuni ũũ wĩthĩĩtwe ũitethya ateti kauta. Vala menda andũ ala mekwĩthĩwa na hatia ii matũngĩe ene nthĩ aa maendee kũbomoa nyũmba syoo wasyo ũla makwatĩte, kĩndũ kĩla mũvĩa wa DCI nawetie ta kĩkwĩkĩka. Hakuna shamba inapeanwa na mtu binafsi. Shamba inapeanwa na serikali. Kama umekuja umepata mtu binafsi amekwambia nakupatia shamba ndio ujenge. Sasa si serikali ya county, si National Land Commission, sio Ministry ya Lands. Nani binafsi anaweza kupeana shamba? Kwa hivyo tuache ubunuasi. Tuulize watu wetu wa Wiper, tuache ubunuasi, tuache kuincite ati ni jambo la Wakamba. Si jambo la Wakamba. Ndugu yangu akiiba, si mimi nimeiba. Ni wachache, wawili, watatu wameiba na tunawajua. Kama umekuwa ukiletewa pesa ya kufanya campaign kutoka kwa mashamba ya Portland, ndugu yangu, declare your interest. Useme, "Hawa wamekuwa wakiuza hizi mashamba, wananiletea pesa kufanya campaign. Mimi naitwa fulani fulani kutoka Sikuru, na nimekuwa nikiletewa hiyo pesa kufanya campaign." Let us just be open. Aselekea onthe mamanthe vala maĩ, matũnge mbesa syĩvwe ene nthĩ ala maũmĩie, na twĩasya nĩ pole mũno, mũno vyũ, mũno vyũ kwa ala maisye syĩndũ syoo. Twĩyĩte namo vyũ, na twĩya namo kwa nginya the end, nginya andũ aa mavenwe mbesa matũnge mbesa. O na ũu wĩ o vo, ateti ma kyama kya Wiper, ala kaũ wa wangangany'o ũkwoneka ũelekelwe, nĩmaleana na ndeto ii. Maiweta aa ta malela ma nzeve ma kũtata kũvaka ndongoi ya kyama kĩĩ kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka ndaka. Vai mũndũ ũtesĩ ing'ei sya mĩũnda ya Kenya naaũ. Mosũĩe Kenya Kwanza. Mai Wiper. Ũkamantha Wiper ndwona mũndũ ũmwe. Ĩndĩ ing'ei na mĩkora ya mĩũnda ya Kenya ĩ katĩ ka Kenya Kwanza. Kalonzo ti wa kĩika kya Kawaya. Ethĩa Kalonzo ndatw'ĩka mũsumbĩ wa Kenya, ũ Kawaya natw'ĩke mũsumbĩ suo. Kiongozi witũ, Daktari Kalonzo Musyoka, vai vandũ o na vamwe waosa malĩ ya mwene nthĩ, na nĩ katĩ wa iongozi ila Kenya tũtonya kwasya na ndongo ila ntheu ite na thĩna o na ũmwe, kana ite na ũlũsani na mataaĩkĩwa nthĩnĩ wa any scandal. Kwoou mũndũ w'onthe ũkwenda ĩkĩa party leader Kalonzo Musyoka kũmũvaka kĩko, twĩmwĩa ashindwe. Ndilivoti ya Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Ndongoi sya ĩkanisa vaa Kenya ungu wa mwavuli woo wa NCCK nĩsyaumanĩa vanene ũomboi wa nyũmba ũla ũtwaiwe kĩthekanĩ kya Portland kĩla kĩ Athi River, kauntinĩ ya Masakũ. Matongoi nĩ mwene kĩvĩla woo Timothy Ndambuki. Ndongoi ii nĩsyamwenda Mũsumbĩ Doctor William Ruto aũngamye ũomboi ũũ maiweta ta ũendee ũvathũkanu na aki sya mwene nthĩ. Dan Mwongela. Atongoi aa ma makanisa matongoiwe nĩ Archbishop Doctor Timothy Ndambuki, o ũndũ ũmwe na Bishop wa Diocese ya Masakũ kanisanĩ wa Katoleki, Norman King'oo, nĩmakosoa vanene ĩtambya ya silikalĩ kũendeea na kũomboea ene nthĩ myako yoo ala methĩĩtwe matũĩte kĩthekanĩ kĩla kĩna ngusanĩsyo kya Portland. Maiweta kana kũomboa kwa nyũmba isu sya ene nthĩ nĩ ũvathũkanu na mĩao ĩla yĩ katibanĩ ka nthĩ ya Kenya. The ongoing demolitions and evictions in Mavoko, where churches have been desecrated, learning institutions like schools totally halted, and the personal property crushed into rumbles in complete violation of the law and against biblical teachings, which is tantamount to blasphemy. Three, that the demolitions are a violation of human rights and against international law. Fourth, in line with the Constitution of Kenya 2010, that Article 1, that the territory of Kenya is divided into counties specified in the first schedule. That is the issue that we have been addressing, heartbreaking, to see families, to see children kicked out of their homes and with nowhere to go, and with no other hope. And that's why we took time to talk about it and request the government, you know, to come or to appreciate the suffering of these people. This is our country. And they could have been dealt with in a more humane manner. You don't just unleash, you know, bulldozers, cordon the place as if it's a war zone. And yet we are Kenyans. And that is our concern, that the land, and as it has been put, people have settled there for a long, long time, with the government and all the parties involved aware of it. And doing this to people is heartbreaking, to say the least. Yu nĩmamũkũlya mũsumbĩ wa nthĩ ya Kenya, Doctor William Ruto, kwĩthukĩĩsya kĩĩo kyoo na kũthĩnĩkĩa mathĩna ma ene nthĩ asu, nũndũ aingĩ moo nĩmaendee na ũthĩnĩka mũno, na syana ila inaendaa masukulunĩ ala manaomboiwe kwĩtha syĩ thĩnanĩ mũnene, itatonya kwĩkalĩla mĩtiani ĩla ĩvanĩĩwe kwĩkwa. Commander in Chief of the Defence Forces of the Republic of Kenya should forthwith order an immediate cessation of the demolitions in the interest of national security, peace, and in an effort to solve to the current humanitarian crisis in Mavoko. Government to stop this, and because that parcel of land is quite big, resettle them and even compensate them. What else do we want them to do? These are our brothers. We are not even talking about members of our community. They are people from all across the country. They've settled there. And we are talking on behalf of those people who can't say much for themselves and are depressed that the government, and it has the ability to resettle them, compensate them, and we can live for the sake of peace in this area. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa nza wa mwako wa White House kauntinĩ ya Masaku. Tũitanĩsya na maũvoo asu, tũsonge na mbee. Nguthu ya amemba ma mbunge ya kaunti ya Kitui matongoew'e nĩ mũnini wa ala aingĩ Erastus Mbuno vamwe na mũkũni wa Mũtalisa Daniel Ngoima nĩmaumanĩa vanene kĩko kĩla kĩendee mbungenĩ ya Kitui, vala nguthu nene ya amemba ma mbunge ĩsu maendee na kũtĩĩa kũvika syĩkalonĩ sya mbunge na kũtatĩsya vanene ũneenany'a wa mĩtalatala ĩla ĩnathakiwe mbungenĩ ĩsu nĩ ngavana wa Kitui, Doctor Julius Makau wa Malombe. Maineena na andĩki ma maũvoo myakonĩ ya mbunge ya kaunti ya Kitui, ma MCA aa nĩmaweta kana syĩkalo inya sya mbunge ya Kitui syavĩta mana vate ũndũ wĩkĩtwe kwa kĩla meũweta maũndũ ma ũteti nĩmalikĩlĩtw'e mbungenĩ ya kaunti ya Kitui kwonzya ũthũkũmi wa silikalĩ. Maimwenda spika wa mbunge ĩsu Kevin Kinengo kũtũngĩanĩa nyũmba yake nĩ kana mbunge yĩendee ũthũkũmi wayo o vamwe. Onesmus Kyalo nũkũtũelesya. Amemba ma mbunge ya kaunti ya Kitui matongoew'e nĩ mũnini wa ala aingĩ mbungenĩ ĩĩ na ĩngĩ MCA wa Endau Malalanĩ Erastus Musyoka Mbuno nĩmaumanĩa vanene syĩko ila syendee mbungenĩ ya kaunti ya Kitui kwa kwĩthĩa nguthu nene ya amemba ma mbunge ya kaunti ya Kitui mateũvika syĩkalonĩ syĩ mwanya sya mbunge kũneenanĩsya mĩtalatala ĩla yĩ mbee woo. Maineena na andĩki ma maũvoo nza wa myako ya mbunge ya kaunti ya Kitui, amemba aa nĩmaweta kana ve na mũvango katĩ wa amwe moo kwenda kwonzya ũthũkũmi wa silikalĩ ya kaunti ya Kitui. Kĩĩ kĩyũka ĩtina wa mũtalatala kũthakw'a mbungenĩ ĩsu nĩ ngavana wa kaunti ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe, akũlĩtye anengwe ilovia sya kũĩva makontrakta, mũtalatala ũla waĩle kũneenanĩsw'a na kũvĩtũkĩthw'a no kana kũĩva macontractors, ĩndĩ ũu w'onthe wĩlea kwĩana ĩtina wa mbunge ya kaunti ya Kitui kũkosa namba nene ya kũvĩtũkĩthya mũtalatala ũsu. Twĩ na ũtanu nũndũ wa kĩla kĩendee oyu, nũndũ kuma ĩyoo mũthenya wa mbunge nĩtwĩthĩiwe members maingĩ mate mbunge, na kĩu nĩkyonekie kana nĩkĩtonya kũtumwa maũndũ ma mbunge mendee, malea kwendeea, na nĩtwonie kana twooka mbunge kati standing orders sitũ syĩleanaa na speaker kũlewa na quorum, kana kũweta kana kwĩ quorum nĩsyĩtĩkĩlĩtwe, lakini twakũlya, tweekũlany'a nĩkĩ ũmũnthĩ, contrary to ũla ũndũ kwĩthĩte kũ happen before, ethĩiwe okũlya kuhusu quorum. Na kĩu weethĩwa ithyĩ twĩnamba ũkĩmanya nesa, lakini no tũendee na kwĩka uchunguzi. Nĩkĩ? Amemba aa nĩmaweta kwĩthĩĩtwe na ũteti mbungenĩ ya kaunti ya Kitui, na mũno kwenda kũvalũkya ũthũkũmi wa kava wa silikalĩ, vala spika wa mbunge ya kaunti ya Kitui, Kevin Kinengo, wakũlw'a kũtũngĩa nyũmba yake kwa kwĩta amemba asu vamwe no kana kũtwaĩsya ũthũkũmi wa mbunge na mbee. Aheshimiwa masakũiwe nĩ andũ, na andũ nĩmakwenda ũthũkũmwa. Na embwa andũ nĩmakwenda ũthũkũmwa, ithyĩ twaumisye twĩke representation na oversight, na tũkwĩka legislation. Syĩndũ isu moke mbunge tũsyĩke nĩ kana andũ maitũ makwate ũthũkũmi. Vate ũthũkũmi, ona twaĩlĩte kwĩtwa kana kũkoliwa back ĩla ĩtau nĩ andũ ala matũsakũie. Mayasya nĩtwamũsakũie mwĩ mbunge na mũyendaa mbunge. Na nokyo kĩtumi wonaa ona vena matukũ ala maatĩanĩe waĩle kwĩthĩwa wĩ mbunge, na walea kwĩthĩwa nĩwaĩle kũetewa motion ya kumw'a matukũ eight consecutive times. Kwoou kĩĩ kĩendeeye mbaitũ, na nĩkaany'a na ngoo ya ũnyenyekevu kabisa MCAs sitũ ila nzakũe kuma kũndũ na kũndũ. Nĩtwekanei nakyo na twĩmanye ene nthĩ nĩmo matwetie vaa, na tũkethĩa tũyũmanenga wĩa, ona maĩlĩte ũtũtũngaa makasya, "Inyw'ĩ mũnaemwie wĩa, ũkai tũsakũe andũ angĩ." Na wĩo vane mamenda amemba aa anyanyae na ala methĩĩtwe maitĩa syĩkalo sya mbunge vate na itumi nzeo kũekana na kĩĩ na kũkwatana na kũthũkũma kwa vamwe. Kũlea kũthũkũma kwa mbunge ya kaunti ya Kitui nĩ ũkũno kwĩ ũkava wa silikalĩ vamwe na mwene nthĩ wa kaunti ya Kitui, na ũla weteelete ũthũkũmi isionĩ sya ndũanĩ vala amemba aa matũlwa mũtĩ kwa kwĩthĩwa mayũka syĩkalonĩ sya mbunge na mayumaalũka, vala meũkonany'a kwĩthĩwa ve na mũndũ ũkũmatũmĩa kũkusya ĩtina ũthũkũmi wa silikalĩ ya malombe. Kũlingana na kĩla nomsavie nĩ stage managed, nũndũ vekĩlya members syooka mbunge, mũndũ ailika, na ũyo naumaala akwete simũ aneenete, na ũyo naumaala. Na twĩseng'a, who is the stranger ũsu ũkũkũnĩa andũ simũ maumaale mbunge? Na meumaala nĩkĩ? Andũ aa masakũĩtwe na andũ. Nĩ ũkweli, vaa mbunge twĩthĩĩte na mĩkusakusanyo mbingĩ, lakini ĩsu nĩ mĩkusakusanyo ya party, ti mĩkusakusanyo ya biashara ya mbunge. Tafadhali, Mister Speaker, sir, twĩũkũlya kwa ndaĩa, put your house in order. Nĩkwĩthĩla andũ ala me vaa mbunge twĩ aingĩ, na ndwamba ũlikĩlĩĩla kaũ wa kĩsiasa nũndũ wasakũiwe nĩ mbunge yonthe, na ndwamba ũside na andũ elĩ kana atatũ na wĩ mobilize mbunge yonthe, because nye ta Priscilla, I will accuse you of what is happening inside the mbunge. Nũndũ ethĩla andũ asu we mwene nũũvika ũkwamba ũkũlya kaa ve quorum. Amemba aa nĩmaweta kana ve na mbanga nene kavindanĩ kaa koti ũendee na kwosanywa kauntinĩ ya Kitui vate na mĩtalatala mĩseo ya ũndũ koti waĩle kwosanywa, kĩndũ kĩla kyaĩle kũneenanĩsw'a mbungenĩ ĩĩ ya kaunti ya Kitui, ĩndĩ amemba mayo mayũvika syĩkalonĩ sya mbunge na kũneenanĩsya vata ũsu. Kodi nĩũendee kwosanywa, na vai mwĩao wa kũnengane kwosany'a mbesa isu. Oyu mũndũ ũthi kotinĩ wa Kitui County akasya vai mwĩao, koti ĩkakwĩtĩkĩlana nake. Kwoou, ĩla tũkwĩka maũndũ amwe, nĩtũmanye kana kwĩna business ĩtaĩlĩte ũthaũkwa nayo, na nĩtwaĩlĩte kũka tũkahakikisha kana business ĩsu nĩyathũkũmwa. Nũndũ mbesa ii tũũneenea finance bill, kĩĩ nĩkyo twĩtaa own resource revenue. Nĩyo mbosi yitũ lea vano local, na nĩ factored katika budget yitũ. Je, twalea kwosany'a mbesa isu kana suo tũkaũngamw'a, tũneena kyaũ? No tũthi tũkĩa mwene nzĩ kana ngavana Malombe nũleile ũtwĩnzĩa kĩthima, kana tũkasya twĩ ũtonya ũthũkũma nũndũ wa kĩndũ kĩna? Nĩtwĩthĩe twĩ oĩ na twĩũka vandũ vamwe nĩ kana tũtwae Kitui mbee. Ndĩrivota Vilingi wa Mũvoo, Mũtongoi TV, kuma myakonĩ ya mbunge ya kaunti ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Ngewa ya Kitui nĩkũtũnenga mwanya wa kwamba ũsemba ũthyũmũonĩ kwĩsĩla mũtandao wa Facebook. Diko Ndaka wasĩtye, nakwa nĩkalaa Athi River na nĩ Mũkamba na ndyathi kwosa kĩtheka nũndũ kĩtheka nĩnĩsĩ nĩ malĩ ya Portland. Endeea na kũneena naitũ 23915, wambĩĩsye na Ndeto TV, na ĩndĩ mĩtandaonĩ ya mĩkũmokanĩlye nĩ Mũtongoi TV. Nĩtũkĩte. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũmĩe ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Yu no wĩthukĩĩsye Mũtongoi FM wĩ vala ũĩ kwĩsĩla app ya Mũtongoi FM, na ĩla ĩtũmĩaa bundles nini vyũ. Lika kwa Google Play Store kana App Store ũdownload app ya Mũtongoi FM, kana ũlike kwa www.mutongoifm.co.ke. Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Dial *811*464# to get Proverbs 3 verse 5 as your Skiza tune. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways submit to him, and he will make all your paths straight. Do not be wise in your own eyes. Fear the Lord and shun evil. This will bring health to your body and nourishment to your bones. Amen. Dial *811*464# to get Proverbs 3 verse 5 as your Skiza. Nĩtwasyokethya alimũ na ene ianda onthe ala mekwĩthĩwa mayĩkĩthya mĩtiani ya KPSEA, KCPE na KCSE nĩmendeka kũĩkĩĩthya mĩtiani yeekwa vate ũkengani. Ũu waneenwa nĩ mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya kũtetea mavata ma alimũ KNUT ũvonge wa Kibwezi, Christopher Gĩtũa, vala wenda alimũ ĩvindanĩ yĩĩ ĩla meteelete, mĩtiani yeteelete kwambĩĩa maĩkĩĩthye nĩmatetheesye syana kweteela mĩtiani ite na wia. Ken Mũlinge. Gĩtũa aineena nĩwenda maovisa ma kĩsomo ala mekwĩthĩwa mayosa mĩtiani kuma centers kĩvathũkany'o kwĩka ũu na wĩthĩanu na ũmĩlu mateĩtĩkĩla kũlikĩlwa. Alimũ nĩngũmakũlya, center managers kana teachers na principal, methĩwe me vigilant kũlatya mĩtiani nthĩnĩ wa centers ila makalatya mĩtiani yoo na maitwaa sukulu kwa nzĩa ĩla ĩlĩte, makwatanĩe na sub-county directors of education, Teacher Service Commission, pamwe na security officers ala ũkenthaa matwosa mĩtiani nthĩnĩ wa container na kũtwaa nthĩnĩ wa masukulu. O ta ũu nenda ũtũngĩa Kenya National Examination Council mũvea wĩ mwanya pamwe na Ministry of Education nũndũ wa tũsisya yu twĩ na centers mbingĩ ila inaongelilwe nthĩnĩ wa area yitũ ya sub-county ya Kibwezi. Twĩ na center ya kwosa mĩtiani Ĩkambũ, twĩ na center ĩngĩ Machinery, twĩ na ĩngĩ ya Kibwezi. Na Makĩndũ ve ĩmwe ĩ Kavete na ĩla ĩ vaa headquarters. Ĩsu nĩyo area yitũ ya branch ya Kibwezi. Kwoou nĩasya vu ve na ũseo mwingĩ mũno nũndũ alimũ aingĩ ũkenthaa matuma vakuvĩ makosa mĩtiani na nzĩa ĩla ĩlĩte, maitwaa kwa saa ila syaĩlĩte, na ũtethwa mũtiani nĩwambĩĩa. Alimũ ala mekwĩthĩwa mayũngamĩa mĩtiani ĩĩ namo maendeka kwĩthĩwa na ũmĩlu na kũĩkĩĩthya vai mũmanyĩw'a ũneekonya na maũndũ ma ũng'ei wa mĩtiani ĩĩ. Supervisors na invigilators mekĩe vitii nĩ kana nthwe nĩmaatĩĩa mũtalatala ũla waĩlĩte na mĩao ĩla yaĩlĩte nthĩnĩ wa ya KNEC kana Kenya National Examination Council. Syana nthwe nĩkyalindwa nesa, wĩthwe kwĩna mũuo, na alimũ maiketĩkĩla kĩndũ kĩtawa kũkengana, kũkengwa. Syana, tũtienda syana itonw'e mũtiani, twenda syana syĩke mũtiani kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte, nĩ kana tũkwate results ila syaĩlĩte. Nũndũ kana nĩkaĩle kwĩthwa kaikwata kĩla kyako na integrity. Na nũndũ ithyĩ twĩsĩkĩe andũ ma Kibwezi branch, vamwe na Makĩndũ, nĩkwĩthĩĩtwe kũte na issues mbingĩ sya mũthemba ũsu. Kwoou nĩkũlasya supervisors na invigilators vamwe na andũ ala mausukĩte na kĩndũ kĩu nĩmakwatĩa nesa, nĩ kana ũsenda nĩmakwata nzĩa ĩla yaĩlĩte. Nzama ya mĩtiani ya KNEC nayo yendeka yĩĩkĩĩthye alimũ ala mekwĩthĩwa mayĩkĩthya mĩtiani na kũmĩmaka nĩmaĩvwa ĩvindanĩ yĩla yaĩlĩte kwĩanana na wĩw'ano ũla wĩthĩĩtwe ũyĩkĩwa. KNEC ĩconsider alimũ mũno ĩla mekĩthya mĩtiani ĩvinda yĩla yaĩlĩte wĩthwe nĩmaĩvwa. Wethwa nĩ invigilators maĩvwe ĩvinda yĩla yaĩlĩte, wethwa nĩ supervisors maĩvwe ĩvinda yĩla yaĩlĩte, nĩ kana ũsenda tweka nesa. Na nĩkwatya mũtiani wĩthwa wĩ mũseo. Kĩla kĩngĩ nendaa ũkũlya o alimũ vamwe na nzama ya sukulu masisye mũno nũndũ andũ ma nzeve measya kwĩthwa kwĩ mbua ya El Nino. Na nĩkũtonya kwĩthwa syana mbingĩ ituma mĩsyĩ, hasa day schools. Wĩthwa ũseo kana ũkethwa nĩkyaiwa vandũ vamwe, na mũno mũno kuma sukulunĩ, ũkethwa itĩ kuma vaasa, nĩ kana wĩthwe kĩla kana nĩkeka mũtiani kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte. Na ĩndĩ tũikũlya alimũ na asyai tũvande mĩtĩ nthĩnĩ wa masukulu maitũ, o na kũu mĩsyĩ, nũndũ kwĩthwa kwĩna mbua nzeo. Ndĩlivoti ya Mũtongoi TV kuma kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Nĩ sawa Ken. Mwene kĩvĩla wa atũi ma tũmota Matũngũlũ Joel Mwendwa nĩwenda mateleva ma tũmota methĩwe metho mũno ĩla amanyĩw'a mekwambĩĩa kũsyoka mĩsyĩnĩ mũthyanĩ wa kyumwa kĩĩ na ala angĩ kyumwa kyũkĩte. Mwendwa easya kana atũi ma tũmota mavinda maingĩ nĩmo umo wa mbanga na vai vata wa methĩwe na mĩtũkĩ ĩla meũkua amanyĩw'a. Aimenda mawetae ĩla moona tũmota tũitũmĩka kũtũla mĩao kana kũtwaĩsya ũsangĩli isionĩ syonthe kauntinĩ ya Masakũ. Boniface. Ĩvinda ya amanyĩw'a kũsyoka mĩsyĩnĩ kuma masukulunĩ nĩyathengeea, no kana kũnenga amanyĩw'a ala angĩ mwanya wa kwĩka mĩtiani. Amwe maikwatiwa ũvika mĩsyĩnĩ kyumwanĩ kĩĩ na angĩ kyumwanĩ kĩngĩ, vala yu mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya atwai ma tũmota kuma Matũngũlũ Joel Mwendwa wamenda atwai aya kwĩthĩwa metho ĩvindanĩ yonthe, no kana kwĩsũvĩana na mbanga kana mĩisyo ĩla ĩkũsĩawa ĩla amanyĩw'a maendete mĩsyĩnĩ kana kũsyoka masukulu. Mwendwa eweta kana aingĩ methĩĩtwe na mathĩna manene yĩla amanyĩw'a makwata mbanga kana atwai ma tũmota makwata mbanga mena amanyĩw'a ma masukulu. Angĩ mokwĩthĩwa na ũkwati mũnini matatonya kũũngamĩa ngalama ĩtina wa mbanga ithi. Na ve vata woo mũnene kwĩthĩwa metho kwĩsũvĩana na maũndũ ala matonya ũmekĩa mũisyonĩ kana thĩnanĩ. Kĩla ndonya kwenda ũneenea kwa ũmũnthĩ nĩ kumya ũkany'o kwa atwai maitũ ma bodaboda kaũnti yitũ wa Masakũ. Nĩtwene sukulu nĩsyambĩĩie kũthengeea kũvungwa, na nĩtwonete mavinda maingĩ ala mavĩtu sukulu ivingũa kana iivingũa, kwĩthwa kwĩna mbanga mbingĩ ila syũkona syana sya sukulu na andũ ma bodaboda. Kĩla mwene kĩvĩla ũleana nakyo mũno nĩ atwai ma tũmota kũsemba lelũnĩ kana kũsembany'a ĩla malatĩtye amanyĩw'a masukulu. Aimenda kwĩthĩwa na mĩtuo mĩseo na kũĩkĩĩthya angĩ kana amanyĩw'a nĩmavika mĩsyĩnĩ nesa na wĩa wa tũmota nĩw'o kũlea kwanangĩka. Na tũikũlya andũ maitũ ma bodaboda maikethwe mena mĩtũkĩ ya kũsemba sukulu, kana kũsemba malelũnĩ, kana kwĩthwa mũndũ enda ũthũkũma ũndũ ũtathũkũmaa asembete mũno. Kĩu nĩngwenda ũmakany'a. Kwĩthĩwa kwĩna maũmũ ma kĩmĩkalĩle nayo ngalama kũendeea na kwambatĩa, amenda aingĩ atwai ma tũmota kwĩthĩwa na mĩtuo mĩseo na kũeka ĩkony'a maũndũnĩ mathũku ta ma ũsangili. Aimenda mombĩanĩsye na ĩvinda ũndũ yĩilye na kwĩka maũndũ ala matonya ũmatethya kĩũkwati vate kũlika maũndũnĩ ma aivu kana ntheko. Kĩla kĩngĩ, nĩngwenda ũmakũlya, o na embwa mauta nĩmavandie, tũmĩanĩsye na economy ũndũ yĩilye, na tũivoya Ngai atũĩsye mbua, nũndũ nĩtwĩsĩ Ngai nĩwe ũtonya ũtũtethya. Nũndũ kĩla twona twambĩĩie ũkũsĩĩa, kwĩna andũ meũtũmĩa mota sya bodaboda kũlika maũndũnĩ ma ũsangili na mĩtuo ĩtaĩlĩte. Na ndimakũlya, moona syĩndũ sya mũthemba ũsu mũndũ aitũmĩa kamota ka boda, mota yoyote, na ti wa bodaboda, na aikona syĩndũ sya ũsangili. Au a raise alarm, nĩ kana tũvike vo, na ai liaise na security agency, nĩ kana wĩthĩe ĩsyĩtwa ya andũ ma bodaboda nĩyeethĩwa yĩ vala yaĩlĩte na yanengwa ndaĩa. Nĩ ĩvindanĩ yĩla ĩngĩ mbua ĩkũsĩĩwe kũndũ kĩvathũkany'o, na kaingĩ atwai ma tũmota ala manyw'ĩte nzovi malikaa mĩtaũnĩ kana mbũsĩnĩ ila syĩ na kĩw'ũ. Aimenda aingĩ kwĩthĩwa me ngũnũ na kwĩsũvĩana na kũtwawa nĩ kĩw'ũ mbũsĩnĩ, kana kũthi ĩla kuĩte na kwĩyĩkĩa mĩisyonĩ kana mbanganĩ ingĩ sya mbua. Tũendete ĩvindanĩ ya mbua, na ndikũlya atwai maitũ ma bodaboda nĩmesĩ kwĩ mbũsĩ mbingĩ, kwĩ myanda. Moona ũsĩ nũvungĩte kana wĩna kĩw'ũ na ndũnaĩ na kĩw'ũ, maikatate kũingĩla vau, matũmĩe nzĩa ingĩ, nĩ kana wĩthĩe tũinasya mathayũ ĩvindanĩ yĩĩ ya mbua, nũndũ twĩw'a tũyĩwa tũtonya ĩmbwa kwĩna mbua ya El Nino. Kaũndinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Tũisonga na mbee, nĩkw'o kũsĩwa nduthi kĩsesenĩ kya volisi kya Ruiga Ambo, Central, kauntinĩ ya Meru, ĩtina wa ngavana wa kaunti ĩ Mwandu Kawira Mwangaza kũlĩsa ngalĩnĩ ya volisi nĩ kenda kwoneka ta weekĩwa mbĩnĩ ĩvindanĩ yĩla ũkũkengana kana ũkũnenganae ng'ombe kwa kĩveti kĩmwe kĩsionĩ kĩĩ. Ngavana ũũ ekala ngalĩnĩ ya volisi kwa kĩlungu kya masaa 3, vala OCS wa kĩsio kya Kariene waasya kana vai mũndũ o na ũmwe ũneekĩa ngavana Kawira Mwangaza mbĩnĩ. Hakuna mtu amearrest. Ulikuja kufanya nini? Nilikuomba ushuke gari, uendelee kazi yako. Ulikuja kufanya nini? Lakini umekataa kushuka. Hapana, ulikuja kufanya nini? Hizi kamera zilikuwa live. Baadaye ulisema, tukakuruhusu watu watoke. Lakini sasa nikakupata umeingia kwa gari. Wewe ndio uliniweka hapa kwa gari. Mimi, kwa sababu ulisema It was mistaken identity, madam. Hapana, ongeza sauti. Gavana wetu wa Meru County amekuwa hapo Thuguchi Central akiwa na ile mradi yake ya Okolea, akileta ng'ombe huko, na polisi waliweza kufika ndio waweze kupeana security. Naye polisi kufika tu, Gavana Kawira akajiingiza kwa ile Land Cruiser ya polisi, ndio isemekane kwamba ameshikwa. Lakini hebu niambie Wakenya hivi, huyu Madam Governor, yeye mwenyewe ndiye amejiingiza kwa ile Land Cruiser na akakuja kuincite wamama wetu huko reserve, eti ni the area MCA, huyo mwenye ni mimi na our MP ndio wamefanya hii maneno ndio aweze kushikwa. Kwa hivyo sisi tumeona ya kwamba hii mama hizi za kazi zake zimekuwa mingi, ni mingi zaidi. Ati asikizi watu, asikizi, hataki kufuatilia sheria. Ndio maana sisi kama Wameru tumeamua Gavana Kawira Mwangaza lazima aweze kutupea nafasi kupitia this impeachment motion, ndio Meru iweze kuendelea mbele. Wakati tulipitisha pesa ya kupeana ng'ombe, tuliweza kumweleza ya kwamba lazima alete policy ya kuonyesha namna gani hizi ng'ombe ama hizi mbuzi zitakuwa zinapewa watu wetu. Lakini huwezi kuwa unaenda unaamuka, unaenda unafikiri unachukua budget, you just start buying anything you want with the budget of the Meru County. Lazima ufuatilie sheria. Ene nthĩ ala tene mekalaa kĩsionĩ kya Bastion Point kauntinĩ ya Mombasa me mũamba na ikundi ya Haki Yetu nĩmamwenda gavana wa kaunti ya Mombasa Abdul Swamad Sharif Nasir na mũũngamĩi na mũtandĩthya wa mũlati ũsu Suleiman Shabal kwĩyumĩlya na kũsũngĩa makũlyo ala me namo ma ndĩvi ya mbola ya nyũmba sya thooa mũnini kauntinĩ ĩsu. Ene nthĩ aa measya kana maũndũ ma mũlati ũũ methĩĩtwe maitwawa kĩmbithĩnĩ, kana maitwawa kĩmbithĩnĩ mateũkũnw'a vala menda umĩlu mayasya nyũmba ii nĩtewe andũ angĩ ũvathũkanu na wĩtĩkĩlano ũla waĩ vo kavindanĩ kala mavetangiwe nyũmbanĩ ii. Angelina Musee. Ene nthĩ ana ala maĩ na ũthatu nĩmakũelesya kana nĩmatiiwe ĩtina kavindanĩ kala nyũmba sya mbee sya mũlati ũũ wa Buxton Point syateswa, o vamwe na wĩtĩkĩlano ũla maĩtĩkĩlanĩte ĩtina wa kũkuthũa nthĩnĩ wa nyũmba ila sya tene kũlea kũatĩĩwa. Tumespend a lot of money tukiwa kule nje in terms of rent. Nyumba zimeisha, twafaa kuregea kwa zile nyumba ambazo zilikuwa tumeahidiwa kwamba zikiisha tu hivi na mkataba wetu tutaregea. Sisi hatujakiuka mkataba. Mwekezaji ndio amekiuka huu mkataba na anataka kutu short change na katika mkataba. Maana ilikuwa ni kwamba nyumba zikiisha na deposit kwa pale mbele mbele, kwa hivyo zikiisha sisi tunaregea. Tunaishi Pakistani karibu miaka 40, wengine 50. Tumetolewa pale, tukaambiwa baada ya mwaka tutaregeshewa nyumba, na hatujaregeshewa. Na nje sisi sasa twateseka na makodi. Makodi makubwa makubwa sisi hatuyawezi. Ĩngĩ nĩmakũlalamĩka kana nĩvethĩĩtwe vaitwaĩwa mĩkutano ya kĩmbithĩ na kũnengwa thooa wa kĩwango kĩ ĩũlũ mũno, ũvathũkanu na ũndũ meetĩkĩlanĩte vala maamĩenda silikalĩ kũlikĩlĩla katĩ nĩ kana vethĩwe na umĩlu wa ndĩvi ya mbola. Juzi akaita kamati ambayo anasema ni kamati ya Buxton, of which sio kamati ya Buxton. Stakabadhi tuko nazo kuwa hii si kamati ya Buxton. Kuwaita kuja kuambia ni TPS, fine, iko wapi? Tumeuliza mmoja wao, basi ziko wapi hizo rates? Wanasema bado, they are yet. Wache kutoa daa bana. Leta vitu on the table tuviangalie kama vinawezekana. Sisi maskini twalemewa, hatuna mahali pa kwenda. Na sisi tuna watoto wengine wajukuu. Sisi tumezaa pale Buxton watoto wetu mpaka wakakua. Wengine mpaka wasomea pale, mpaka tumezeeka pale. Sasa sisi mwataka mtulekeze wapi, twende wapi? Hakuna vile Nairobi watu wakitolewa wanaregeshwa, kwa Pakistani, kwa Mombasa, watu wakifurushwa wanaambiwa kwa hawataki nyumba. Hii haiwezekani kabisa. Kwa hivyo, waruhusu watu wa Pakistani waregee kwa zile nyumba zao. Watuite, tuje tuketi vizuri, tuangalie yale makaratasi, wasituogope. Sisi hatuumi watu, wala hatupigi watu, wala sisi ni wanyonge, na sisi tumekuwa tunavumilia kwa muda mrefu sana. O na wĩ vo, ĩkundi yĩĩ ya Haki Yetu, ĩtongoew'e nĩ director wayo Father Gabriel Dolan, nĩyamwenda mũũngamĩi wa mũlati ũũ Suleiman Shabal na gavana wa kaunti ĩĩ Abdulswamad Sharif Nassir kũtwaĩsya kĩkalo kĩ mwanya na ene nthĩ na kũmaelesya mĩtalatala ĩla makũatĩĩa kũnengane nyũmba ii. These people managed to get mortgages or they had rich friends, but there was no opportunity for the people who lived in Buxton to access these houses. They were all evicted, and only less than 5% of those were able to return to the former units. So, according to us, the government is not forthcoming with information as to how the people of Buxton and other members of the public will be able to get those houses through tenant purchase scheme. So, kulingana na sisi, there has been no proper meetings, proper sittings, proper engagement with the people of Buxton. O na wĩ vo, ovisa wa mĩkũmĩkanĩle kambuninĩ wa Gulf Cup Real Estate na ũla ũũngamĩte mũlati wa Buxton na ũla wa Starehe kauntinĩ ya Ilovi, Ahmed Mohamed, nĩwavũthĩĩsya maũng'unũĩsyo ma ene nthĩ aa, aweta kana nĩmanengetwe kĩlungu kya myei 6 kwĩyandĩkĩthya nĩ kana kũkwata nyũmba ii na kũsyĩvĩa mbola, ĩndĩ amwe moo mavũthĩĩsya aiweta kana nĩmanenganĩte ĩvuso ya kelĩ kwoo kwĩyandĩkĩthya nĩ kana kũkwata nyũmba sya kĩlungu kya kelĩ kya mũlati ũũ. Come and book your houses in 6 months. Sisi ni binadamu, kunakuwa na uzito wakati mwingine. Baada walipokataa kwamba wakasema hatuwezi kidogo, kuna uzito, kuna uzito, tuongezeeni. Wakaongezewa licha ya kwamba mkataba unasema tofauti. Wakaongezewa mpaka mwaka mmoja. Kujeni mujirejista. Na licha mwaka mmoja umeisha, tuko na officer pale katika ofisi ya Buxton ambaye kila siku anapigia simu wakazi wa Buxton na waje wajiandikishe kuchukua nyumba zao. So kuna zaidi ya nini tena ya kufanyishwa kwamba si tushakwambia njoo chukue nyumba, hautaki? Kunao waliosikia ndani yake, na ndio maana tuko na wakaazi wa Buxton ambao wamerejista kwa phase one. Wao walifuata mwelekeo ambao tulikuwa tumewapatia. Ĩngĩ nĩwamakũlya ene nthĩ maeke kũlikya maũndũ ma siasa nthĩnĩ wa mũlati ũũ. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Ene nthĩ ala mekalaa kĩthekanĩ kya Mwea Settlement Scheme kĩla kĩ sub-county-nĩ ya Mwea nĩmenda ala methĩĩtwe maiweta kana mena itheka manengiwe kana manengiwe title deed syoo kĩsionĩ kĩĩ moke monanie kwĩ silikalĩ maiwete kana itheka ila syĩ kĩsionĩ kĩĩ syĩ na ene na vai kĩtheka kĩthei. Maineenea nthĩnĩ wa ũmbano ũla matwaisye kĩsionĩ kya Ndune Makima mbee ya ĩtheo, ene nthĩ aa nĩmavũthĩĩsye mũno ũmbano ũla ũnatwaiwe kĩsionĩ kya Umau Kiritiri. Amwe ma ene nthĩ na atumĩa ma ngome vala menda asu methĩĩtwe maineenea kĩtheka kĩĩ mevathane nakyo vyũ na mayĩeka kũtĩsya ene nthĩ. Ben Mũsaũ nũkũtũelesya. Nĩ ĩtina wa ũmbano ũla ũnatwaiwe sokonĩ wa Ndune Makima, na vala ene nthĩ ma kĩsio kĩĩ kya Mwea na ala matũĩte Mwea Settlement Scheme mamenda ala methĩĩtwe maiweta kana mena itheka manengiwe mavalũa masyo kana title deeds, moke na kwonany'a kwĩ silikalĩ maiweta itheka ila syĩ kĩsionĩ kĩĩ ta syĩ na ene, ĩndĩ vai kĩtheka kĩthei. Hao wazee wa ngome wachukuliwe na serikali, wakuje waonyeshe serikali mahali wameishi Makema. Juu hao watu hata hawana maboma huku, hawana shamba huku, ni kusumbua wananchi wa Makema. Juu ni kama wako na watu wamewashikilia ili wakuje kutenda mambo mabaya huku. Na ile vita inatokeanga Makema, inatokeanga kutoka ngome. Juu hao wazee ndio wanafanya Makema wapigane. Na tunaomba serikali hivi, hao wazee wachukuliwe, ile wanachanganya serikali, wakuje waonyeshe serikali mahali wameishi na mahali mashamba yao wanalimanga. Na wakikosa shamba hapa Makema, wapelekwe kotini na Wacha tuseme leo ndio siku ya mwisho, tumechoka. We are tired, ama namna gani? Sababu title zilikuwa cancelled na serikali, zikaenda kwa koti ikawa cancelled. Ni title gani ingine mnaongea juu yake? Hawa ngome wameongea kitu ya maana sana. Wameongea juu ya hiyo title zao hazina green card. There is no title without a green card. Ngome ni watu wamekuwa desperate. Wamekuwa desperate. Wanajaribu kwenda kwa serikali kuu, wameshindwa. Wameenda kwa gavana, wameshindwa. Ũũ ũũka mĩthenya mĩvũthũ ĩtina wa ũmbano ũla ũnatwaiwe kĩsionĩ kya Umau nĩ amwe ma ene nthĩ na atumĩa ma ngome, na vala mavũthĩĩsya ũmbano ũsu. Hapa kwetu hatujui ukabila. Sisi tunajua ya kwamba tunaishi kama watu wa Makema, watu wa Mwea Sub County. Na hakuna wakati tutakubali mtu wa ng'ambo nyingine, mtu wa boma nyingine akuje kusema mambo ya hapa kwetu. Serikali iwachukulie hatua ya kisheria kwa sababu wanachochea vita. Ene nthĩ ma Mwea nĩmamenda atumĩa aya ma ngome na ala methĩĩtwe maineenea kĩtheka kĩĩ mevathane na kwĩvetangana na ndeto ithi na mayĩeka kũmatĩsya ene nthĩ. Tumechoka kushinda kila wakati tukiambiwa tuko kwa mashamba yenyewe. Kwani kuna mtu Mkenya kuliko ule mwingine? Tunaomba Kuna wale wazee walikuwa wa kitambo, walienda kitambo, wenye walikuwa kwa hii mashamba. Kwani hiyo njia ilikuwa inatumiwa ili watu wapewe title deed ni gani hiyo? Sisi hatuna. I think sisi tuko na everything na tuna demand, si ati tunaomba, tuna demand tupewe title deed zetu, tuache kusumbuliwa na hao wanajiita mangome. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Nĩ mũvea Ben, nĩtwamina. Nĩsoma ũtũmani ũmwe. Frederick Mutiso, atongoi maitũ Ũkamba nĩmo meũtũlikya mathĩnanĩ. Ithyĩ ene nthĩ, atongoi maitũ makwatane na mayĩvetangana na kwĩyenda nemo ene. Mũũnda wa Portland womboiwe nĩkwĩthĩwa ve atongoi maendie kũla kwĩ Deputy President maasya mũũnda ũsu ala mevo nĩ masquatter na no ũvũngũ mũthei, kumbe no atongoi mekwenda matetheke mo ene. Nĩ woni waku, nĩ mũvea na ndaĩa. Na ĩndĩ vu nĩvo twavika mũthya. Nĩ mũvea nũndũ wa kũsyaĩĩsya kuma mwambĩĩo mbaka mũthya, na ala matetheesye kũmbany'a kũete vilingi wa maũvoo. Nĩ mũvea, nĩtawa Stephen Mwema, twĩ na Sharon Ndinda ayũnengeleelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Tũkomane ĩngĩ kwendanĩ kwa mwĩĩ.